ty mi brúsič. Furt. To ten cigán robí v kamplanke? Aha! No! Gól! Boha! Pekný Peter! No! Boha! Strieľaj! Výborne! Boha, neotočený tam. Čo sa hrá? Z 8. 11. Novičkovo pochoval. To vieneš. Aha. Dobrá, Luky! Zabiť ho v tej bráne toho suchotára. Dobrá. Dobrá! Gól! Marek dal, Zodržá rukami. Ako bolo teraz skorej, dobre? Choď! Skoro to tu! Vyhoď ho von už! Lebo ho ja vyhodím. Aj s Šimaj tebou. ako fauluje. Á, Ja píska. Šimaj ako fauluje. pekne, Poď du Kavišov! Gól! pekne. Poď du Kavišov! Pej Boha. Lukáš, choď! Pekne to máš. Center! Vypáľ! Dobiehať. Čo je to gól? Ty koko! Ej, Boha! Á, kurva. Ver toho kokota! Do piči. Dobre, Karol!